Рытыв-войвыв кытшын Коми босьтіс вӧчӧм мыж эрдӧдӧм серти медводдза места. Та йылысь пытшкӧс делӧяс министерстволӧн коллегия дырйи юӧртісны колян вося уджлысь кывкӧртӧдъяс вӧчигӧн. Пасйӧма мыжъяс вӧчӧм, административнӧй торкалӧмъяс да лоӧмторъяс йылысь 250 сюрс шыӧдчӧм. Майшӧдлана юалӧмъяс пиын ӧтуввезйын шышъяслӧн водзмӧстчӧм. Воштӧмыс насянь миллиард сайӧ шайт. Общая раскрываемость преступлений в республике составила 59,6%. Восьтӧма 59 прӧчент сайӧ мыж вӧчӧм, сьӧкыд мыжъяс серти 49 прӧчентсӧ. Тайӧ петкӧдлӧ, мый 2023-ӧд вося кывкӧртӧдъяс серти республика босьтӧ Рытыв-Войвыв кытшса регионъяс пӧвстын медводдза места. Андрей Сицкий индіс таво вылӧ медтӧдчана могъяс: водзсасьны терроризм да экстремизмлы паныд, эрдӧдны ӧтуввезйын шышъясӧс, дӧзьӧритны суйӧр сайысь локтӧм войтырӧс. Республикаса МВД выльмӧдіс автопарк. Министр Андрей Сицкий сеталіс выль машинаяслысь ключьяс ведомствоса уджалысьяслы. 13 ГАЗ да УАЗ мӧдӧдасны Сыктывкар, Ухта, Изьва да Сыктывдін районъясӧ. Заводится? Да. От кнопки. Машинаяслӧн бур техническӧй позянлунъяс. Найӧ колӧны дежурнӧй экипажъяслы право да пӧрадок видзӧм, оланпас да правилӧ торкалӧмъяс эрдӧдӧм могысь. Машинаяс ньӧбисны федеральнӧй бюджетлӧн тшӧт весьтӧ.